Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Salatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pajaki ripatarakka tanra asukkurukeng marajata ri muka engkana Puang Allah Ta'ala, teppaja toi patabbollo-bollongki pammasena lao ri idi maneng, sehingga alhamdulillah pada engkaki ri lalenna wenni ma-22 Ramalang nasibawai tubu majjappa. Makkotoparo memeng kesempatan atau pada maddeppungekki, de' laing akkatta sangadinna untuk pasigennerengngi kewajibatta, makkotoparo dua tellue pakkasiwiang ilalenna iye wennie, mamuare ibare Puang Allah Ta'ala nawalekki nasaba dui malleppi-leppi, insyaallah. Salawat nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae tiroangngi rupa tauwe laleng malempu nasalama ri lino, lebbi-lebbi matu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala iya engkae ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Wenni mariolo purani rampengekki ri passalenna tekke. Jadi, bagaimana kita betul-betul memperhatikan yang dinamakan dengan zakat? Karena zakat adalah merupakan kewajiban. Jadi, engkangenna tauwe pessu tekke bukan berarti tanra makkada alabongenna. Tania tanra makkada alabongenna, tetapi karena memang merupakan kewajiban yang harus ditunaikan bagi orang-orang yang mempunyai harta. Jadi sebenarnya ero to sogie punnai waramparang weddingmi jaji mellau terima kasih lao ri to kasi-asie, pabbenengnge de gaga tau kasi-asi, pegani monro melo napessu kewajibanna, yarega nalaksanakan kewajibanna. Nappani biasaki makkeda, narekko meloki mitai tanra atanrengenna teppe'na seddie rupa tau, tania tu bawang makkeda pakkasiwiang wajib napapole, tetapi perhatikangngi pakkasiwiang sunna'na. Narekko sunna'na naperhatikangngi, insyaallah berarti kewajibanna pun tidak akan pernah dilupakan. Engka makkeda, "Iya Ustaz, de'pa nengka ulolongeng waramparang pada-pada irekkue. Maggalukka samaggalukka ala uko narekko engka 10 karung ulolongeng." Biasami taddua karung, apalagi makkokkoe telleng degaga karung. Kogani carana loka iya massekke? Namo to untu iya de'to gaga. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Iyena makkedaki iya tomi nawajikeng sekke iya genne'e sipassekkereng. Iyemi narekko umpamanya idi'mi mabbonga-bongaiwi agamae, magi yaseng mabbonga-bongai, mega samegana waramparanna. Tetapi narekko melo sigenne sitaung nabalanca maneng si gangkanna de'na sigenne sipassekkereng. Ai, de'to nawajib, Pak, de'na genne sipassekkereng. Pikko, Pak, pura mubalanca maneng. Iye nakkalengi agamae. Kalau memang betul-betul de' gaga, tidak ada kemampuan, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan jalan yang lain. Apa jalan yang lain? Berupa sedekah, infak, dan semacamnya. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi nulle ro de'na genne sipassekkereng, neka narekko meloki berpartisipasi, idi narekengngi aleta. Engka duitta umpamanya 100 sebbu, loka pessui 10 sebbu. Engka duitta 1 juta, loka pessui 25 sebbu. Meskipun de'na genne sipassekkereng ro, tetapi onrolo'na paccingi waramparanna. Naiya Puang Allah Ta'ala de'na kita megana cedde'na, tergantung dari keikhlasan kita masing-masing. Engka-engka ri wettunna melo mammusu Nabitta, naellaui pole ri sahaba'na niga melo tu berpartisipasi. Engka na tau tiwi 20 tali-tali ulaweng, engka na tau tiwi 10 tali-tali ulaweng, engka to na tau tiwi seddimi tali-tali ulaweng. Kade Nabitta, "E sahabatku, iye seddi tali-tali ulaweng lebbi mega appalanna na iye 10 tali-tali ulaweng." Herang sahabat. Manengka surona Allah Ta'ala na manessa tu e. Makkedai Nabitta, iyaro nangnge punnai 10 tali-tali ulaweng, mega mopa waramparanna laingnge. Sementara iye kasi'na seddie tali-tali ulaweng, iyemiro bawang nappunnangi, akan tetapi lo toi massidekka, ikhlas karena Allah, matanre appalanna iye, padena gaga laingnge nappunnangi alena. Jadi terserah mani pole ri idi. Meloki makkamala, meloki cakkari waramparatta, meloki patattambai amalatta, pole ko mani idi na pole. Tanana masigitta purani nateppungki panitiata lebbi 300 juta ro, kesempatan siro. Kesempatan arugingeppa narekko deki gaga ko rilalenna ceddi mua. Ko wedding makkukku mappammula cata memeng setta. Ko depa bale gaga iteppuni makkeda siko iya panitia, siko iya pak ketua, siko lo assumbangengngi, tapi deki gaga duitku. Uniakeng memeng uleng ramalang narekko engkana niatta, insya Allah lolongenni seddi appalang. Magi, Bu, niga melo? Ekko loki, Bu, hubungini matu panitiae, cata ya setta. Teppui makkeda siaga, insya Allah. Jadi nulle ro kapang 300 lebbi juta, 300 juta lebbi. Neke narekko to maniang patue melo, dena genne sitaung, insya Allah tau pemengki, dena nappakku masigitta e. Tania na kipas angin appakku e, Pak, menurut panitia AC lo napakengeng, insya Allah. Narekko lo muki, dena genne sitaung. Ide mani bawang. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Pole koni ronnangnge passidekkata. Jadi de' gaga laleng de' narekko lo tongeng moki makkamala. Apalagi narekko massidekkaki narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maga pallebbirenna ero yasengnge assidekkang. Ternyata ero narekko massidekkaki, iyaro passidekkata engka dua tellu kalimat napoada. As-sadaqatu idza kharajat min yadi sahibiha takallamat bihamsi kalimatin. Iyaro passidekkae narekko messu'i pole ri jarinna passidekkae, makkada ada nasiba lima ada-ada. Aga naseng yang pertama, kuntu sagiratan fakabbartani. Riolo romai cedde ma, beccu ma, makkukkue muperajaika. Bettuanna ada narekko mupessuka, muassidekkaka, mancajina tu maloppo. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Akkelerapangenna ero waramparang ribanca lalenna purna Puang Allah Ta'ala, pada laona seddie lice-lice. Itaneng ero lice-lice e, tuwoi tuju tangke, pitu takke, tungke-tungke tasseddi takke. Terdiri dari pitu, aga senna 100 lice-lice, berarti 700 kali lipat. Iyanaro namakkeda passidekkae battuana makkukkue riolo beccu mate makkukku mupessuka, muassidekkaka, saba'ni nassabari nabattuaka. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Yang kedua, makkeda kuntu harisi fal'an sirtu harisataka. Riolo de'pa massidekkaka, idi jagaika. Maga bateta jagai ro waramparatta, subhanallah. Biasa de'na matinro matatta pikiriki, padahal iyero ulawetta, iyero lakara'ta, engke ku lalenna aga senna pettie, iyero pettie engka rappu-rappona. Wih, mitau mopi. Padahal iyero pettie engke ku lalenna lamarie, iyero lamarie engka to rappu-rappona, rappu-rappo si. Masara mopi. Padahal iyero lamarie engke ku lalenna kamara, iyero kamara engka to pintunna, kuncinna rigonci si. De'pa namua tenna pappineddita. Padahal iyero kamara engke ku lalenna bolae, iyero bolata maloppo pintunna, maloppo to goncinna rigonci. De'pa nama tenna pappineddita. Dengerin. Padahal iyero bolata engke ko ilalenna, aga senna palla dekku tanre engka to pintu gerbanna digonci si. De'pa nama tenna. Terpaksa nasewangki sappang natambai anjing herder, anjing pengawas, anjing galak. Onro tautta. Tapi makkokkoe puraka mubalancai, aja na musaraika, ya tosi jagaiko. Atinrono memma tinromu. Dena ga mulle ganggu-ganggui. Ada kumpamanya narekko purana yassidekka ko panitia, kongka penelo male ko panitia, dena ga jadi masalah ero, tettena iya, dena nalo kurang-kurang, dena nulle mennau tauwe. Wah, kasi panarekko massidekka te. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Yang ketiga, kuntu faniyatan fa abqaitani. Riolo tengngu balancaku, lennye-lennyeka. Lennye-lennye itu warang paratta relatif. Nulle kapang iya essoe idi sogi, baja idi kasi-asi. Lennye-lennye. Tapi sisenna puraka massidekka maradde'ni. De'na nulle lennye-lennye e. Maradde'ni ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang keempat, kuntu aduwaka fa ahbabtani. Riolo wettunna de'pa mubalancaka, iya mancaji musuka. Siaga mo egana tau riunu gara-gara waramparanna. Riunu gara-gara melo riala genuna, melo riala aga senna perhiasanna. Yarega riunu ri bolana, melo riala waramparanna. Tapi sisenna massidekkaka, degaga masalahna. Mancaji sahabat ni, sahabat. Ya, hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Kuntu qalilatan fakassartani, riolo cedde ma, makkukkue mancajina maega. Berarti koki mala kelirapangeng makkada iyaro sebenarna assidekkae merupakangi goncing. Goncinna bara kuammengngi weddingngi tamba megai, tamba mega iyaro waramparatta. Idi'mi biasa de'to mattongeng-tongeng, wa tujahiduna fi sabilillah, mattongeng-tongeng ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala, bi amwalihim, nasaba waramparatta. De'mi tu mattongeng-tongeng. Sebenarnya Puang Allah Ta'ala meloki narewa waramparang mega, tapi de' maringi goncinna. Aga goncinna? Passidekka. Impak, sekke goncinna maneng ero bara kuammengngi mega waramparangnge. De'mi to matinulu merengngi goncinna Puang Allah Ta'ala gangkanna de'na bukkarki babanna. Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, indo anakna Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Engka nengka nasuroi Ali karramallahu wajhah lokka melli roti ri pasa, narenni di 5000. Renni di 5000. Melli roti ri pasa 5000, pura melli roti, wi tappangkami tau doro-doro. Nakarawa babuana, nataro lupu wi, atau rekka kasi rotitta i, dua tellung essoni de' nengka natamaki babuaku kasi anre-kanre. Oh, temmakani lupuku. Onro tena kasi babuana Pangulutta Ali, langsung nareng. Arani pale. Narengngi onnangnge rotie. Lesu ri bolana. Kira-kira umpamanya ko idi, Bu. Lesi bapakna suro melli roti, lesi bapakna de' gaga, de' toi gaga dui e, de' toi gaga roti e, kira-kira aga naripau? Aga kira-kira ripau? Makkateng mancaji wartawaki, mancaji aga senna, pangacaraki. Tapi na karena Fatimah binti Rasulullah, anakna surona Puang Allah Ta'ala, takkappoi lakkainna, de' gaga natiwi, de' toma namette-kette. De' toma gaga reaksi, Pangulutta tomani Ali mappau. Parajangekka dampeng, puraka melli roti, tapi engka tau mamala, di mamala pi na idi jaji warengngi. Aga naseng Pangulutta Fatimah, de' mana macai. Abennengngero idi, wi, bodoh panasengngi. Olo 2500 walengngi, alani 2500 to idi. Manengka de' mana nisseng bage-bage, barang engka tokko tau, engka tokko idi. Tapi de', malah makkada wi, alhamdulillah. Terima kasih banyak, Puang, malah terima kasih banyak mi ko Puang Allah Ta'ala. Teremmoka kasi'na ambo anak pada-pada iye wi, masse, aga sana matanre esso bubuana ri padanna rupa tu, syukur ladde ka kasi Puang. Wah. Herangi Pangulutta Ali waseng lo mabbaconcang ronnangnge. Ternyata de', de' nabbaconcang, malah syukuru'ni. Makko tu pale taro ka messu, taro ka jolo messu jokka-jokka. Messui jokka-jokka Pangulutta Ali, tappa naruntu te marrenre bembe. Idi Pangulutta Ali, iye, iye, mana kamisseng? Ai, tidak penting. Aga pale akkatta, engke bembe utiwie. De'ga bembe, bembeku, magai, loka ibalukeng. Jaga melo ibalukeng bembe'ta, iye, 150. Idi mani bawa koloki balu 300, ah, ini 150. Arenrenni lo pasa. Pas lettu ri babanna pasae, tappa engka tolo melli bembe e. Loki ga balu bembe'ta, iye loka. Siaga lo ibalukengngi, makkeda na punnana 150, tetapi loka balu 300. Makkeda ro tau, de'ga na balu 500. Wah, kasi pa pangelli makkoe. Bennai bapa mappako maneng pangelli ko pasae, namo iya lo tolo dangkang. 300 balu 500 lo nelliangi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkeda onnangnge iyaro pabbalu, punna bembe 150 lo balukengngi, tetapi makkeda baluni 300, bajaki to siruntu. Okkoi nasengnge. Akkeda mappakko bawani taroni welli 500. Ellini 500, ini mani pale. Nah, ri Pangulutta Ali 500. Walhasil natajengi, natajengi punna bembe de gaga. Sisenna bajai siruntu Nabitta Ali, salama, salama aga surona Allah Ta'ala. Salama, tarima bawanni. Aga salama. Tarimani. Wenni mi maga senna mabbalu bembe kitu, mana kami surona Allah Ta'ala. Ya tahu dong. Yetu wenni engka tiwirekko bembe, yero to renrengngi bembe e malaikat Mikail. Iye, sementara ero pangelli bembe malaikat Jibril. Puang Allah Ta'ala nakiringekko di 500 sebbu nasaba mabbalancako 5 sebbu. Bennengnge kapang 10 sebbu, ai, 1 juta narekko Puang Allah Ta'ala. Tapi karena 5 sebbu mi nabbera, iwerengngi ditellengngi ri Puang Allah Ta'ala 500 sebbu. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi tau pegau ceddi deceng, riwalai nasaba 10. Ita gare. Jadi untuk idi matu sebenarnya ero. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massekke, nasuroki massidekka deceng ri aleta maneng mato, idi tomi biasa makkeddikengngi waramparatta. Padahal melo iwerekki ri Puang Allah Ta'ala waramparang maega. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebaliknya, narekko de tolo pessui sekke'ta, de tolo paccingi waramparatta, idi mototu matu lolongeng. Aja na makkeda okko ahera, okkoni lino. Biasa kitu tau mita mega, tau mega waramparanna wi. Dui na dui, bola na bola, temmaka loppona. Tapi narekko manrei, de nassipa, de naturu puse'na, temmemme tinrona. Tapi biasa kitu mita pabbeca, paddare-dare, wi ko manre wi, mabbonne-bonne puse'na. Leuna matinrona. Ega kira-kira lebbi reppa? Bu, nomoro seddi yarega nomoro dua e? Tega kira-kira lebbireng? Punnaiki di mega maloppo bolata, mega wasenna otota, tapi dena massipa anreta, temmemme tinrota. Daripada umpamanya paggalu-galummi, paddare-daremi, sisenna manreki maddunu-dunu puse'ta, leuta matinrota. Kega lebbireng, Bu, nomoro seddi yarega nomoro dua? Nomoro dua. Ekko iya nomoro tellu, mega waramparatta, massipa to anreta. Ayo, dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Idi mani bawanna pole. Jadi goncinna engka maneng ko idi. Bettuanna ada mega waramparatta pakessingiwi sekke'na. Mega waramparatta assidekkaki. Werengngi tau mamala, insyaallah. Punnai waramparang mega, insyaallah mabbarakka toi, memme toi tinroi nappekko lino. Tapi ekko de, nappekko ahera, nappekko lino manrasa-rasa memenni. Ekko ahera narampe Puang Allah Ta'ala, "Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabasysyirhum bi'adzabin alim." Naiya tau engkae paddeppu-deppungngi ulawenna nasalakana, de' nabalanca ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala, "Fabasysyirhum bi'adzabin alim," pacaddio-dioi mennanro nasaba paccallang mappepeddi. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ri essoro ri naka jahannama ripella iyaro ulawengnge nasalaka. Bettuanna ada pappada isterikae pella yolo. Eko pellani isterikae agana fatukwa biha jibahuhum. Riasterikangenni alinrona. Linrona isterikang. Pamangna linrona isterika. Wa junubuhum benrenna, wa zuhuruhum lekke'na. Magi na isterika linrona, magi na isterika benrenna yarega lekke'na. Apa ero tellung rupa tu sekke, rekke, lekke. Ko sekke, iyanaro makessing. Rekke. Sengnge rekke, wi, rekke pamannoko-noko yolo. Ko engka melo sumbangan ti noko-noko. Iyaro panitia de mana nacoba bangun masigi, ko de gaga duimu aja na masama bangun masigi, ke mana? Mabbere moto tapi makkapuru yolo linrona. Yarega mattanre ro aga si lo si ko melo sumbangan, de mana mucau. Isterikai matu ko seri monri Puang Allah Taala ro linrona makkapuru e. Isterika toro benrenna ro matuli nakanre ero. Engka to lekke. Nappai standar motoro'na panitiae, natutu'ni pintunna, mallekke'i. Istarika to matu lekke'na. Jadi masengemmengi deceng. Nappa ripodang, "Haza ma kanastum li anfusikum." Iyanae, engkani pura mupaddeppungeng ri lino. Engkani pura mupaddeppungeng, rasakanni pada pura engkai mupaddeppungeng. Masengemmengi deceng. Jadi, iyanaro makkedaki, ero Puang Allah Taala nasuroki parentana, narekko sininna parentana Puang Allah Taala, pasti engka decenna lao ri idi. Tapi narekko de'na ripegau ero parentana, pasti engka akkasolanna lao ri idi. Idi mani pilei, loki lolongengi decenna, loki lolongeng tassalanna. Dua nawerekki Puang Allah Taala. Jadi, lalenna akorangnge senantiasa dua jalan. Magi na dua jalan, nalorengi Puang Allah, nalorengi rupa tauwe Puang Allah Taala, nalorengi Puang Allah Taala rupa tauwe mappile kega napile. De'na passaki Puang Allah Taala. Iyanaro makkeda, "Wa ma rabbuka bizallamin lil abid." Puang Allah Taala de' nagau bawangngi atanna, atanna tomi pada gau bawangngi alena, nasaba magai napahang makkeda ko pessui sekke'e, narekko massidekkaki mega appalanna, mappedeceng ri idi, tapi de' napegau'i. Iya mala napegau, narekkekengngi, de' nalo pessui sekke'na yarega de' nalo massidekka. Mamuare mabbarakka lao ri idi maneng, saba'ni mancaji motivasi, nangka wedding mabbarakka kampotta, de'na mitta natepu masigitta, insyaallah simatangkaki manyameng, pagau'i pakkasiwiang ri lalenna, saba'ni natuli tattamba-tattamba amala'e, natuli mega berejama, turungi bosi pammasewe, lempe berejama, mali manengi dosana to maneng patui. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.